Stundum uppsjórinn grænn og fullur af lífi. Svifþörungarnir byrgja þá sín. Lífverur í svifinu eru flestar agnarsmáar, geta lítið hreyft sig sjálfar og berast bara með straumnum. Fjölmargar aðrar lífverur lifa á þessu svifi. Hér sjáum við til dæmis hrúðurkarla að sía örsmá svifdýr úr sjónum. Sjálfir eru hrúðurkarlarnir svifdýr á fyrstu mánuðum ævi sinnar. Nokkrar tegundir svifdýra eru þó stærri. Rétt í svipinn bregður fyrir brennikvelju sem stærsta svifdýrið í sjónum. Sviflæg marfló hér á þeytingi. Það sem minnir á snjókorn í baksýn eru líka örsmá svifdýr, líklega krabbaflær. Og þessir aflöngu glæru eru pílormar, rándýr sem éta önnur smærri svifdýr í sjónum. Fjólubláu hraukarnir eru kalkþörungar en yfir þeim ljósátusvermur. Ljósáta svifdýr sem lifir helst á sviflægum þörungum. Ljósáta mikilvæg fæða margra sjávardýra, til dæmis flestra skíðispala. Hér líka ljósáta á sveimi og slöngustjörnur sem veifa örmunum upp í sjóinn til að sía svif úr sjónum. Slöngustjörnurnar eru skrápdýr og skyldar ígulkerum, krossfiskum, sæbjúgum og sæliljum. Og nú engu líkara en við séum komin í bíómyndum fljúgandi furðuhluti. Þetta eru sviflæg kveldýr, lítil rándýr sem lifa aðalega í sjó, gjarnan í sambýlum á botnum, en einnig í svifinu eins og hér. Þau eru skyld marglyttum og eru af fylkingu holdýra sem eru einfaldar og frumstæðar skepnur og komu fram mjög snemma í þróunarsögu dýra. Holdýrin geta fjölgað sér með tvennu móti, bæði með kynæxlun og svokölluðum knappskotum. Þá vex lítill sepi út úr líkamanum, fær arma og munn og losnar svo frá móðurdýrinu. Kambhvelja líka svifdýr. Hún líka en þó fjarskyld marglyttum. Hún þó rándýr eins og þær. Kambhveljan hefur 8 bifarma sem hún sveiflar í takt til að koma sér áfram. Kambhveljur lifa á öðru svifi og hafa 2 langar og mjóar svipur til að grípa bráð sína með. Það eru oftast krabbaflær, en kambhveljur eru líka grunaðar að éta fisklirfur. Hérna erum við neðst í fæðukeðjunni, en þar lífsbaráttan ekki síður hörð en ofar í keðjunni.